Ileumèe tanyoe beuna, amai tanyoe beuna, gurèe tanyoe beuna, ngat seulamat donya akhirat. أجمعين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد ومن شر إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم. Kita mulai. Jinoe tabaca Fatihah sigoe teuk. Taniet takasat syedara geutanyoe, Teungku Ali Uma. Meunyoe malam baroe mungkin ka tateupeue bahwa geuh mantong lam ruang ICU kan, mampu ka geuteubiet hana. Pokokjih dalam posisi mantong sakét nyan. Tabaca Fatihah sigoe teuk, tameulakée bak Allah Taala beubagaih puléh. Beubagaih lom meugabong sajan geutanyoe, yaitu dalam majelis ilmiah. على هذه النية، الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الفصل الرابع في أمر الأمراء والسلاطين بالمعروف ونهيهم عن المنكر. Peuthèe bacut. Nyang hak faslun keulhèe kan? Faslun keupeuet? Keempat. Faslun nyang keupeuet. Ka boh ka? Empat, eh? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الفصل الرابع في أمر الأمراء والسلاطين بالمعروف ونهيهم عن المنكر. Bermula pasal yang keempat, pada menyatakan menyuruh akan segala raja-raja dan sultan dengan berbuat kebajikan dan menegahkan akan segala mereka itu daripada berbuat kejahatan. Meunyoe faslun nyang dilikot, geutanyoe teugahkan dan yue bak ureuëng-ureuëng, peubuet makruf dan meunegah mungkar bak ureuëng biasa. Lagée-lagée geutanyoe. Ha, nyoe bak tayue raja. Peumimpin nanggroe, mulai RT, RW, segala macam, bu presiden. Tergantung kiban ureuëng nyan. Jinoe bupati, ya, beulaku ureuëng nyan soe yue, reutak soe yue. RW, RT, beulaku nyan laju. Geutanyoe tajeuet teugah. Nah, nyoe biasa geutanyoe teugah ureuëng biasa. Nyoe faslun nyang keupeuet, menyuruh kepada segala raja dan sultan dengan berbuat kebajikan dan menegahkan akan segala mereka itu daripada berbuat kejahatan. Nyang keuhinoe nyang geupeugah Nabi, nyang cukup rayeuk pahala watée menghadapi peureuti raja dan sultan bak menyuruh kepada makruf dan menegahkan pada kemungkaran. Nyoe tahadapi ureuëng biasa mangat. Tahadapi ngon bak tayue nyan cukup mangat. Tapi bak tahadapi raja, bisa-bisa jipoh deh. Tapi pahala jih sangat luar biasa. Ya. Kata Imam Ghazali rahimahullahu taala, "I'lam annal ihtisaba arba'u darajatin. At-ta'rifu summal waqdu summat takhsyinu fil qauli summal man'u bil qahri. Wa la yajuzu li ahadir ra'iyatin ma'as salatini illa ta'rifu wal waqdu." Ketahui olehmu bahwasanya mengusahai perbuatan menyuruh dengan berbuat kebajikan dan menegahkan daripada berbuat kejahatan itu, yaitu ada empat derajat. Ketahui olehmu bahwasanya mengusahai berperbuatan menyuruh dengan perbuatan kebajikan dan menegahkan daripada berbuat kejahatan itu, yaitu ada empat derajat. Peugah Imam Ghazali beulah teupeue bahwa bak menyuruh dengan berbuat kebajikan dan menegahkan daripada perbuatan kejahatan na peuet derajat. Ya, tergantung kiban tahadapi soe nyang tayue. Yang pertama, at-ta'rif, yakni memberitahu akan seseorang yang jahil akan perbuatan agamanya. Derajat yang pertama, ta'rif. Peue makna ta'rif? Tabi thèe kepada ureuëng-ureuëng nyang jahil, nyang bangai deungon perbuatan agama. Nyoe menyuruh berarti. Takalon na ureuëng nyang hana muphom teuntang iéleumé agama. Watée geuseumayang hana muphom, puasa hana, pakon kan hana iéleumé. Nyan nyang tayue lé geutanyoe untuk meurunoe ilée iéleumé agama untuk ngat jeuet keurija tanyan. Ngat jeuet keurija seumayang, ngat jeuet keurija puasa, kiban cara boh jakeuet. Iéleumé-iéleumé fardhu ain mandum tayue meurunoe ataupun tapeurunoe lé geutanyoe. Nyan raya meutamah. Bidaya. Jadi, bék ureuëng Islam keu meunan ni. Takalon ureuëng nyang hana muphom, tapakat nyang beuet. Hana ijak, ka lheueh tapakat. Nyan jeuet tabayarkan lé geutanyoe. Ah, nyan keu nafsi-nafsi. Jih keudroe, tanggong keudroe lah. Oh, ka buet dosa, tanggong keudroe. Jeuet meunan. Bisa-bisa dosa geutanyoe. Pulang ngon geutanyoe. Itu ka daya beuet. Iya kalau muphom nyan. Bayah. Nyoe cara seumayang bacut. Eta teumayang peue hanjeuet keudeh. Han jijak, tanggong keudroe. Tapakat ka lheueh. Itu ka glah ngon Allah Taala. Watée uroe kiamat singoh hana tanyong lé, pakon kah na ngon cukôp akrab hana kapeugah bak iéleumé agama. Pakon hana pakai beuet. Ijih hana muphom seumayang, pakon hana kapeurunoe. Nyan geutanyong lé Allah Taala. Bilang geutanyoe. Nyang keujeuet na ngon hana seumayang, nyan urusan droe. Urusan droe ngon Allah. Hai lawan meunan. Jih dosa, geutanyoe juga dosa. Pakon hana peugah jih hanjeuet. Nampak kan? Jinoe kan lé meunan ureuëng. Apa kaya beuet? Nafsi, nafsi. Glah tapike dong perkataan meunan. Padahai meukurong droe tu. Ka? Dan bermula yang kedua, al-wa'dhu, yakni menjagakan dan mengingatkan dengan menakuti akan neraka dan menggemarkan akan surga dan memberi nasihat akan manusia. Yang kedua, al-wa'dhu. Derajat yang kedua. Peue makna wa'dhu? Menjagakan dan mengingatkan dengan menakuti akan neraka dan menggemarkan akan surga dan memberi nasihat akan manusia. Takalon ureuëng nyang peubuet maksiat ataupun hana seumayang, hana puasa, tapeugah, "Nyan neuraka lé." Ureuëng hana seumayang lam neuraka seukian thon. Ureuëng hana puasa meunan si, mupat lagée tapeugah lah. Kemudian tapeugalak syeuruga. Meunyoe ureuëng seumayang lam syeuruga meunoe-meunoe, teuga geumeuseudeukah lam syeuruga fasilitas meunoe, tapeugalak. Kemudian tabri naseuhat. Lheueh taceurita teuntang masalah ureuëng-ureuëng peubuet maksiat deungon tapeuyö deungon neuraka, kemudian tapeugalak keupada syeuruga, tabri naseuhat. Bupah tapeugah, lagée peugah likot. Bék lheueh tayue geutanyoe tamuphom iéleumé agama bacut pih. Minimal atra nyang tapeugah ataupun nyang tayue nyan beumuphom fikih tanyoe. Nyang teungoh tapeugah bak jih ka seumayang ai. Iéleumé seumayang mupat tanyoe. Muphom kan? Muphom dua dede watée nyoe, kiban jalan paling baru kon seumayang, hana muphom bidang nyan. Lhée blah, ada pun peuet blah. Itu empat mandum. Nyang beutôi seumayang, nyan bék kadang nyang, terong hana muphom cit. Nyan hana meunan. Teukayu akai nyang lagée nyan. Ikah dang ada. Di saat ka tateugah ureuëng bak saboh-saboh maksiat dan tayue bak teumpat nyang gét, itu ka muphom bidang nyan lé minimal jih. Hana geusyaratkan muphom fikih semuanya. Ya, mo. Yang kedua. Dan bermula yang ketiga, at-takhsyin, yakni dengan keras pada perkataan, dengan memaki ataupun barang sebagainya. Takhsyin, raja keulhée. Ha? Ha, teuma teunak lagée buah likot. Ha, bék bina hinan aneuëk-aneuëk teusét mandum bék meunan. Ha, kan? Bina ok-ok segala bék meunan hanjeuet cit. Lagée buah likot na. Wahai fasek. Ha, na kina-kinanya haji, wahai dungu, wahai jahil, meunan. Maki bidang nyan. Bék nek-nek tateunak lé geutanyoe, bék meunan. Hana seumayang jih pakon nek tateunak. Bék meunan pih. Jadi nyang keulhée takhsyin, peukreueh bacut. Tabi thée bunoe leumoh hana ipadeh. Kemudian tagemarkan kepada syeuruga, tapeuyö neuraka meudeungoe tan, peurayeuk su bacut. Sampai-sampai geutanyoe jeuet perkataan dengan memaki dan barang sebagainya. Memaki kata-kata yang bék berlebihan that. Meunyoe berlebihan, hai dia seumayang. Kata nak ma kèe hana seumayang kah, hayeu that kah, itu nak ma geutanyoe. Seuleubong paké nyoe wak lagèe seumayang jih. Hai lom nan. Ujong buet pakon paké dua keuh. Yue seumayang droe keuh. Ma paké yue teuma, itu na droe keuh nan sakét that até. Masalah yue seumayang yue ju. Masalah peurayeuk su peurayeuk ju. Nyang baik tu ma droe keuh. Nek-nek droe keuh lam kubu jih ingat jih. Nya. Tapi mana? Nyang keuh hék tayue hai dan lé ureueng. Sigoe leumbot, dua goe leumbot, keu lhèe peurayeuk su bacut. Nya, bèk tatrom aju. Yang keempat, al-man'u, yakni menegakkan dengan perbuatan yang gagah dan yang keras dengan tangan ataupun dengan kaki dan barang sebagainya. Nyoe jeuet trom tiga lagèe bah likot. Kena. Yang keupeuet, derajat yang keupeuet, tategakkan perbuatan yang gagah dan yang keras dengan tangan dan dengan kaki. Tayue hai teuh tuam tampa sigoe. Nyang tajeuet tampa. Meunyoe tajeuet tampa sigoe, geudam tanyoe meukarat cit. Meunyoe mudarat bagi tanyoe bèk. Nyoe na ureueng nyang khusus, nyang punya kekuasaan. Camat, bupati, nyang judi hana pri daerah nyan. Kirém jih na Satpol PP, polisi keunan. Awaknyan geudam. Nyang kekuasaan. Bila sanggob keunoe tatambah, hana masalah cit. Kadang-kadang na aneuk miet ataupun aneuk remaja di gampông keunoe, tapeugah dua goe nyang padé. Geutanyoe teungku imum peue nyan, tajak tampa sigoe, ataupun sipak pun na jih nan. Teungoh jieb arak, arak-arak nyan proh ju. Hana masalah. Ka hék tapeugah nyang padé. Awak ka hék peugah nyang padé. Anco gampông wak-wak droe keuh. Tikoh lam blang wak-wak droe keuh. Maksiet ka undang lawak gah keunoe. Hana jeuet padé, thon nyoe teutok wak-wak gah. Ka seumayang tang main judi keu teuga inoe. Tajak phon putôh sipak tatôb peupuang na jih na. Nyan jeuet. Nyan ka hék tapeugah. Nyan soe lagèe nyan. Peumimpin gampông, pak geuchik, teungku imum. Tajak deh geudam dayong. Bèk neugeudam-geudam bang, baroesa pih na meu'èh droeneuh sigoe inoe. Udah peugah meu'èh. Maka linyong sagai teuh teungoh hana péng hana jak keunoe. Ma duduk keu keunoe. Saban dua dah, hai lawan. Pane itu pun ka tobat juga. Nyan, peuet boh derajat, takrif, waghdhu, kemudian takhsyin, yang keempat mana, tateugah. Nah. Dan tiada harus bagi kebanyakan orang pada menyuruh raja-raja dan sultan dan menegakkan akan dia, melainkan dengan takrif dan waghdhu jua. Nyang meunyoe raja. Dan tiada harus bagi kebanyakan orang pada menyuruh raja-raja dan sultan dan menegakkan akan dia, melainkan dengan takrif dan waghdhu jua. Watèe tayue raja pemimpin, nyang payah pakai derajat pertama dan kedua. Derajat yang pertama pun takrif. Memberitahu seseorang jahil kepada akan perbuatan agama. Kadang rajanya hana muphom tentang agama, peugah. Jadi, meunyoe tayue bak buet, suroh peujiôh teugah, tahadapi seorang raja ataupun seorang pemimpin, nyan dua boh derajat jeuet pakai. Tapakai derajat keu lhèe, ha, taduek-duek jih. Igeudam geutanyoe, kekuasaan bak jih sabab. Peue lom nyang keupeuet. Tajak prong tanpa upeti, nyang kiban hi dia. Ka 18 thon tanpa sidang lam penjara itu. Buat tanpa jih. Tapi pakai yang kedua. Yang pertama takrif, yaitu tabi thèe bahwa meunoe raja, meunoe tabi thèe tentang apabila jih jahil. Meunoe ilmu agama, ayat beuet dan segala macam. Kemudian yang kedua waghdhu, geutanyoe peringatkan dengan menakuti akan neraka dan menggemarkan kepada surga. Jinoe keunan bak-bak kalangan-kalangan kanto-kanto pemerintahan keunan. Na pengajian-pengajian. Watèe nyan geubi thèe lé para ulama. Sabab deungon geuhadapi para pemimpin hinan. Meunoe geutanyoe apabila tan taseumayang. Meunyoe hana ileumèe, hana taseumayang, hana geuteurimong lé Allah. Hana ileumèe tentang puasa, puasa nyan juga hana geuteurimong. Seluruh perbuatan nyang geuyue lé Allah Taala, hana ileumèe maju, mandum hana geuteurimong lé Allah Taala. Tak buet undun dia. Nyan meunan geuyue peugah bak para pemimpin. Yang pertama takrif, kedua waghdhu. Bèk pakai nyang keu lhèe keupeuet. Karena meunyoe pakai nyang keu lhèe keupeuet, memberi mudarat kepada geutanyoe. Adapun dengan takhsyin, yakni dengan keras dan menegahkan padahal dengan menggagahi itu, maka demikian itu tiada harus, karena yang demikian itu menggerakkan fitnah dan mempusakai beberapa pekerjaan, yaitu terlebih keji daripada yang dikerjakan akan dia oleh mereka itu. Ya, nyoe meudeh ni jeuet keu fitnah. Berarti pemimpin nyan brok dah hana gét berarti. Haji sapeue pemimpin nyan. Malée para-para awak nyan. Kiban cit pakai jurus sa ngon dua. Hana le that buet bak geutanyoe tu. Nah, peurajak dah geudam bi tadot-dot jih segala macam nyan meurusan lom. Le that buet. Tetapi jika ada mengetahui ia bahwa dengan dikerasi itu niscaya memberi faedah akan suruhnya dan tegahnya itu, dan tiada mempusakai akan pekerjaan yang memberi mudarat akan dia, maka yaitu tiada mengapa menyuruh dan menegah akan raja-raja itu dengan dikerasi. Tetapi bila tadot, tamusu gasa, hanjeuet keu memberi mudarat bagi geutanyoe, hana masalah. Kadang taturi pemimpin nyang geutanyoe kan, saboh letting ngon geutanyoe. Beda sagai geutanyoe datang pesantren, di jih ikot politik. Watée peubuet maksiat, watée tadot hanjeuet keu mudarat bagi geutanyoe. Han beungéh jih. Ataupun meunan siuroe laén meuseu hana meuturi, tapi watée geudot hana beungéh. Nyan hana masalah. Agak su rayeuk bacut, takeurasi bacut su. Kana ka hék geudakwah lé para-para ulama nyang padé, geudot bacut. Watée geudot, nyan hana beungéh, nyan hana hubong lagée nyan. Nah, tapi meunyoe jeuet bermasalah, pakai sarwa mantong. Nyan, na muphom kan? Na pertanyaan lé Ona, 5 minit. Jeuet. Mai 15 ribèe saboh nyan. Ha, kiban, kiban. Ha. Inoe ka lheueh bab nyan kan? Ka lheueh. Ka lheueh. Ha, jadi na nyang peukara, hanjeuet tatueng bila ka jeulaih beutôi-beutôi. Teutapi bila lonte nyan ijih jimeulonte, ijak u blang pih na, nyan han geubi hukôm. Nyan sang péng meulonte beuklam, hanjeuet. Nyan han geubi peuriksa. Hanjeuet taksir that lé geutanyoe. Tanggap nyan péng jak u blang aju, nyang bloe geutanyoe. Tapi jeulaih jiceumeucue keumudian jak bloe geutanyoe, teumbu jih hanya ada ceumeucue beuklam. Karena ngon péng cue nyan ka han sah bloe jih. Han sah bloe, han sah bloe, han sah jual beli. Keucuali nyoe jih hana meuri, tadeungoe gah sagai jih ata nyan. Nyan nyang han geubi uko that, nyoe kajian droe ikot nyan. Tadeungoe jih meunan, meunan, meunan. Hana upo peuriksa that. Tapi nyoe jeulaih jih ngon tanyoe jih. Di baroesa, barô meunang judi baroesa mantong. Ya, nyan jeulaih lagèe nyan. Tapi meunyoe kira-kira hana jeulaih, han geubi uko that. Rasulullah siuroe bak siuroe teungoh baju ruti kan. Trok sidroe ureueng Arab, "Ya Rasulullah, ruti nyan na iboh bui." Na kalon hana, nyoe hana pajoh ju. Peugah-peugah mantong. Jeulaih berarti na iboh ata nyan, baru bèk pajoh. Nyoe kira-kira na ureueng peugah nyan hanjeuet. Dan pih nyang keudua geubi peuriksa, lagèe meupeugah tanyoe. Jangankan tapeugah lagèe surah kali keu na. Maksiet bak rumoh gob hana geubi lom-lom that di keunan. Hana geubi tilik-tilik that di. Ureueng peubuet maksiet nyan saboh keureuja maksiet geutanyoe lhèe. Ék rumoh gob rab pageue, beuet saleuem tan, meujeungeut-jeungeut lam rumoh gob keunan. Geuh Saidina Umar, peue tapak geuwoe nyan. Ha, bèk buruk sangka geuh. Kamu puta-puta. Nyoe masalah péng riba puta-puta pasai, di Madinah masa Rasulullah ka na nyan. Tapi soe péng riba han turi nyoe. Di kota Madinah, di kota Mekah, bergelut hinan péng haleue na, péng riba na. Supo péng riba, supo péng haleue na uri nyoe. Makon rasid, rasid laju. Inan ka bergelut-gelut inan, ka buta-buta inan, ka na meuri inan. Lagèe na jinoe. Bèk sang, nyan sang korupsi apa? Nyan lepas debu. Nyan anggota DPR, sang korupsi. Bèk katem geuh nyang bloe. Pajang keu lagot muka ini ureueng nyan kan. Nah, kecuali jelas juga yang memang gobnyan raja judi. Si nyan tok, hana laén. Nah, si nyan, nyan laén. Ha, tah jadi binoe. Nyan untuk keberkahan harta geutanyoe kan. Jadi. Ka kan? Udah, udah. Dan sebagian daripada manusia menyuruh dan menegahkan raja-raja dengan dikerasi, padahal tiada takut mudarat akan dirinya itu. Sebagian geupeugah inoe, sebagian na ureueng nyang menegahkan raja deungon kreueh. Hana yo geuipoh. Hana yo geumudarat nyan. Geuteupeue meubri mudarat tapi hana yo geuh geuhadapi geutanyoe. Kemudaratan nyang na geuteupeue bahwa na ngon gobnyan barosa menghadapi raja-raja, menegahkan kemungkaran nyang jikeurija lé raja dalam nanggroe nyan. Kemudian watèe geuyue untuk peubuet bak jih han idem, bahkan jipoh gobnyan. Geuteupeue na mudarat lagèe nyan, tapi gobnyan hana yo. Na ureueng nyang meukeureujakan lagèe nyan deungon kreueh, jinoe le lagèe nyan. Le ureueng-ureueng nyang para-para ulama sanggob geuhadapi raja-raja zalim walaupun gobnyan dipenjara. Nyan beuh. Nyan ureueng-ureueng le pahala. Nyan ureueng-ureueng nyang kreueh, kreueh iman nyang geureutak-reutak nyan. Nyan gohlom kreueh. Nyang geureutak kayèe dia. Ka top kèe bukan? Kutop. Ya. Jinan kalon, ureueng-ureueng, ulama-ulama nyang kreueh-kreueh, bersyukur bak Allah Taala itu mantong beutôi-beutôi ureueng nyan. Menghadapi para-para raja-raja nyang cukup-cukup zalim. Ya. Dan dalil yang menunjukkan akan demikian itu, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Khairus syuhada Hamzah bin Abdul Muttalib, summa rajulun qama ila imamin fa amarahu wa nahahu fi zatillahi azza wa jalla, fa qatalahu ala zalik." Rawahul Hakim. Bermula yang terlebih baik orang yang mati syahid itu, yaitu Baginda Hamzah, anak Abdul Muttalib. Kemudian maka seseorang laki-laki yang berdiri kepada imam ataupun raja-raja yang zalim, maka menyuruh dengan berbuat kebajikan dan menegahkan ia akan dia daripada berbuat kejahatan, karena zat Allah Azza wa Jalla, maka membunuh oleh raja itu akan dia atas demikian itu. Ya. Nyang keujeuet sebagian para ulama, ureueng-ureueng nyang beuhe, para-para habaib, geujeuet hadapi raja-raja. Pakon? Yeh, hadis riwayat Hakim geupeugah lé Nabi, sebaik-baik ureueng maté syahid adalah cukup le ureueng maté syahid. Para sahabat Nabi cukup jak maté syahid. Teumasuk Hamzah. Hamzah paleng le pahala maté syahid Hamzah. Nyang cungke até nyang kana. Nyang di sidroe budak, jiplah dada, jipajoh dada geuh nyan, até geuh nyan, ya. Walaupun ureueng nyang plah nyan teumasuk Islam dudoe. Maté syahid. Nyang ba luar biasa. Paleng sebaik-baik ureueng maté syahid bak Nabi, Hamzah bin Abdul Muttalib. Berarti Nabi soe keuh? Paman, karena adik ayah. Nah, Abdullah bin Abdul Muttalib. Kalian Hamzah bin Abdul Muttalib. Berarti apa agaknya? Nah, paman geuh Nabi, Hamzah nyan. Bukon karena paman gak peugah agak nyan Hamzah nyan sebaik-baik manusia kon. Memang luar biasa Hamzah nyan. Luar biasa. Sampai iqbal peugah dikeue, ureueng nyang hadapi raja-raja kemudian jipoh lé raja nyan karena geuyue bak ma'ruf, meunegahkan mungkar, kemudian jipoh. Ureueng nyan singoh tinggai lam syeuruga antara Hamzah bin Abdul Muttalib, di samping nyan Ja'far bin Abi Thalib. Nyan inoe geupeugah, sebaik-baik ureueng maté syahid adalah Hamzah bin Abdul Muttalib, kemudian diikuti oleh ureueng-ureueng nyang menghadapi raja-raja, menyuruh kepada kebajikan dan menegahkan bak mungkar, kemudian jipoh gobnyan maté, geularan syahid gobnyan lheueh Hamzah bin Abdul Muttalib. Nyan bah luar biasa. Nyan keuh cukup beuhe ureueng jinoe. Nyang paleng le beuhe-beuhe jinoe bak menghadapi raja-raja zalim adalah peue habaib. Peue nanggroe tanyoe, peue nanggroe luwa. Pahala jih. Urutan jih lheueh Hamzah. Meunyoe Hamzah seubaik-baik jih, lheueh Hamzah soe? Ureuëng nyan. Ya, para-para nyang ulama-ulama nyang jeuet hadapi para raja zalim, kemudian jipoh gobnyan maté, syahid lagée. Bak Allah Taala syahid. Walaupun gobnyan maté, taseumanoe taseumayang lagée biasa, tetapi bak Allah Taala syahid. Ya, meunyoe ureuëng syahid dalam prang kafé ka hana rayan. Hana seumanoe, hana peukafan, hana seumayang sapeue tan. Nah, nyan keudeh Hamzah, watée keujadian kueh kubu, jipeusé kubu ureuëng meuklok nyan, watée geubuka Hamzah nyan thon 2013, mantong meudarah dada. Pakon? Karena ureuëng maté syahid bak sisi Allah Taala hana maté. Ya, le that keulebihan-keulebihan ureuëng maté syahid. Salah saboh jih nyang paleng hayeue bak Nabi, lôn nyang tarek nyawöng adalah Malaikat Izrail. Ilôn lagée nyan cit. Malaikat maut nyang tarek nyawöng. Tetapi khusus kepada ureuëng maté syahid, Allah Taala nyang jok. Nyang keujeuet bak Allah Taala hana maté ureuëng nyan. Ureuëng maté syahid hana merasakan sakratul maut. Nyang maté dalam prang kafé. Cukup lembut maté, hana merasakan. Nyang laén, termasuk lôn geupeugah Nabi merasakan. Nyan ban keulebihan ureuëng maté syahid. Ya, tapi na keulebihan-keulebihan nyan, tetap nyang paleng gét di antara syahid-syahid adalah Hamzah bin Abdul Muthalib. Di bawah nyan, ureuëng-ureuëng nyang maté jipoh lé raja zalim bak menyuruh kepada buet ma'ruf dan menegakkan perbuatan mungkar. Ya, muphom kan? Yue beuhe tanyoe. Bék watée geuh na agama takalon. Na droe ngon Tuhan. Hai lawan meunan tu. Minimal kan tapi tameudoa bak Allah Taala. Ya Allah, peuempo jih ya Allah Taala. Tameudoa lah. Bék peuglah droe nyoe. Allah Taala hana galak lagée nyan. Rasulullah igoe-igoe geupeupo bak geudah peugah itu mangat-mangat dan peugah-peugah lagée nyan. Teusuet geujicruk ngon ék macam-macam. Geuhadapi. Nyan kekasih Allah Taala. Pakon jinoe mangat that lé geutanyoe. Lawan nyan. Na droe ngon Tuhan. Itu ya that-that ini. Geudun nyoe. Ka han tajeuet hadapi that meudeh, lagée ureuëng-ureuëng nyang hadapi raja geujak aju meunan, ini tameudoa tasokong ureuëng nyan. Nah, keumpat deh. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Afdalul jihadi kalimatu haqqin inda sultanin jairin, wa inna sahiba zalik in qutila fahuwa syahidun." Bermula yang terlebih afdal perang sabil itu, yaitu perkataan yang benar pada sultan yang zalim, dan bahwa orang yang mempunyai ia perkataan demikian itu, jika dibunuh oleh sultan itu, maka yaitu mati syahid ia. Dalam hadis yang lain, riwayat Abu Daud, Turmudi, dan Ibnu Majah, geupeugah lé Nabi, "Afdalu jihad kalimatu haqqin inda sultan." Yang terlebih afdal perang sabil adalah ureuëng-ureuëng yang perkataan yang benar daripada sultan yang zalim. Geupeugah nyang gét-gét bak sultan, bak raja-raja nyang brok, nyang brok akai, nyang zalim. Kemudian jipoh gobnyan, gobnyan mati syahid. Dan seafdal-afdal mati syahid. Dalam hadis yang lain. Tetapi walaupun peugah seafdal-afdal, tetap riwayat di ateueh Hamzah yang paling terbaik di antara ureuëng mati syahid. Tetapi nyang peureulée peugah inoe, nyan ban le pahala ureuëng-ureuëng nyang menghadapi bak buet suroh peujiôh teugah kepada raja-raja yang zalim. Imam Ahmad bin Hambal, Imam Hambali, sampai jidrop jipoh bak geutegakkan ma'ruf dan nahi mungkar. Ya, bak geutegakkan nyan jipoh, sehingga geuh nyan leumoh. Biasa geuseumayang sunat 300 rakaat siuroe seumalam, karena ka ipeunjara geuh nyan, leumoh ngon umat lé, geuseumayang sunat 150. Lam leumoh geuh. Leumoh geuh. Karena ka jipoh raja. Itu teuga seumayang wajéb tan. Kon sunat. Leuho teulat. Padahai beugureng ban lheueh mantong. Tamah mi Aceh saboh bungkôh. Hai dah seumayang. Nyang keujeuet makin lé seumajoh, makin beu-o deh. Keu makin teuga. Makin lé seumajoh, makin teungeut ini. Dawa sungok geuh lé ureuëng Aceh kana. Imam Hambali teungoh leumoh geuh, Seumayang sunat seuteungoh seumayang wajéb na paléng brat. Kan? Nah, tabandeng keudroe laju. Hana syukur geutanyoe keu Allah Taala meulimong. Nikmat raseuki nyoe ka abéh. Nikmat raseuki nyang ka geujok lé Allah pada geutanyoe, hana syukur. Minimal syukur tanyoe, ubena peurintah Allah Taala patéh mandum. Nyang geudam bèk keureuja, nyan syukur. Ka beuo liet tameuseudeukah segala macam. Watèe geujok raseuki lé Allah Taala lé geutanyoe, beuna bak babah, alhamdulillah. Bèk ngeuluh tanyoe. Kiban bèrèh nyoe, alhamdulillah. Lewat lagu gohlom. Nah, itu pun lagu. Alhamdulillah. Hana tuah peugah dia. Balik na lagu dia. 2 juta. Alhamdulillah tan. Nyang keujeuet péng nyan meuho sideh. Paléng reuteue ureueng bersyukur ciri-ciri jih na berkata alhamdulillah. Nyang keujeuet ureueng pajoh bu, watèe geupajoh bu, bismillahirrahmanirrahim, kadang hana bak babah Allahumma barik lana fima razaqtana. Hana atra nyan. Mineuk alhamdulillah lagèe dia. Ah, bukan bismillahirrahmanirrahim. Pajoh bu. Lheueh bu. Alhamdulillah. Walaupun hana tabaca li ila fi Quraisyin, kemudian qul huwallahu ahad geubaca lom. Hana ada nyang sideh. Tapi kata-kata alhamdulillah na bak babah. Nyan mangat tuboh. Bak phon bismillah, wa akhé, nyan ureueng bersyukur. Nyoe watèe pajoh phon teunak, bèrèh kuah geulet ku uroe nyoe. Lheueh pajoh grak grak. Hana duit tu. Biak leuho ka, ka jak droe ka jeuet nyoe ka that leumoh ka, ka trok ono makanan. Teukeudi geuhah deuh. Surée keumama deuh nan. Cukup geureuda deh. Syukur maju. Nah, pertanyaan? Nyoe kabeh, kabeh, betul kabeh. Kira-kira 15 minit tu dah mulai sama dia kan? Kadang na pertanyaan sikit dua. Nah, lagèe-lagèe bang bunoe, ata-ata luwa pih jeuet, ata-ata teungoh hadapi kan. Hai dia jaweueb, dayem tu. Jaweueb ke. Ha. Ya, rukok huköm bu. Ya. Nah. Demo bubu, putra demo. Ha. Demo geutanyoe ka ipeubuet zalem jih kan? Bila maté di nan, nyang pahala dia. Pahala syahid. Na nyang maté syahid, na nyang pahala syahid kan? Kan ada oh niet-niet ureueng demo nyan kadang kan. Tapi nyoe ureueng dak ada ureueng peugah keunan geudakwah nyan, tapi teumasuk cit dalam lakèe-lakèe bak Allah lewat demo lagèe nyan. Karena bunoe ban tajak keunai deh. Ureueng kana di raja zalem nyan ka ilegal, judi ka jilegalkan, maksud kan? Minuman keras pabrik pih nyan ka sah bak awak nyan. Nyan kan ka demo deungon ureueng Islam. Bila maté deh nyan, dan lakèe-lakèe bak Allah maté syahid. Karena geutanyoe nyan menegakkan kemungkaran tu nyan. Maka kadang tan jak sidroe lawan kan. Sidroe kalau tajak pam bak ulèe, ramé tajak. Na si nyang meuninggai, dan meulakèe bak Allah maté syahid. Dan tajeuet garanti maté syahid. Karena itu, hana niet, kecuali kadang-kadang sidroe tu niet laén. Ya hura-hura keunan. Karena idiot ten. Ya, nah. Tapi meunyoe niet gleh, Kena, jih pak, jih, bak ramé-ramé meunan hana meuri jih. Bak ramé-ramé, meukleh kadai dong untuk ikut hobi, ikut, meudoa hana meuri. Toh nyang beutôi-beutôi bela Islam, toh nyang hana meuri. Meugalot-galot. Em deuh jak keunan. Nyang keujeuet watèe di Mekah jameun, meunang guna mi. Watèe di Mekah jameun, ureueng tamong Islam that jai ka. Toh nyang beutôi-beutôi ikot Rasulullah ngon kon gohlom meuri. Ureueng Islam ka lheueh tamong ka. Pajan baru meuri. Perintah Allah Taala untuk hijrah Nabi, ya Rasulullah, perintah Allah Taala untuk hijrah. Sibeurangkasoe nyang ikot lôn hijrah keu Nabi, nyang keu nyan nyang mat lôn. Mandum ikot. Kumpul Rasulullah lé jak lalu meuri ikot. Nyang tinggai kadang di Mekah nyan hana. Ciri-ciri hana sayang kepada Rasulullah. Na sidroe ureueng Romawi, ureueng Roman, ureueng Rom. Meunyoe Farisi bangsa Rum. Masa bangsa Romawi jinoe. Ureuëng gasien nyang meuranto u Meukah. Geuteumeung geumeukawen ngon aneuk ureuëng kaya. Berarti cerita nyoe cerita gobnyan puna gaséh pada Nabi puna. Teumeung peurumoh cukup cantik, aneuk ureuëng kaya. Watée geudeungoe peurintah hijrah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, geupeugah bak ayah tuan, "Eh, tuan ka Islam cit? Mana gua nyoe ka Islam?" Beuyak, geutanyoe tabeurangkat. Rasulullah ka meurintahkan hijrah. Dan hayu daripada Allah Taala untuk hijrah ke Madinah. Ureuëng nyang muslim nyang hinoe, nyang di Makkah, beurangkat mandum. Peue kheun ayah tuan geuh, "Hai, kah watée trok keunoe teubatang bak dari Romawi jameun, dari Rom jameun, gasien kah? Kah ka ureuëng kaya? Jinoe watée ka jeuet keu ureuëng kah ka tinggai lôn?" "Hana lôn tinggai droe. Lôn pakat droe." "Kamoe hana jak. Bila kah beurangkat sajan Rasulullah, sajan Muhammad, tinggaikan aneuk lôn dan seluruh harta." Ubena harta jijok pulang keu ayah tuan, aneuk-aneuk jijok pulang. Beurangkat ngon Rasulullah, bahagia. Nyan ciri-ciri. Nyan hinan baru meuri ureuëng nyang cinta kepada Rasulullah, nyang beutôi-beutôi bela agama Allah, hinan meuri deh. Watée sidroe deh. Watée ramé hana meuri, watée ka jigeureutak jijak u rumoh, nyang geuh hinan meuri deh. Ho keupiléh droe, ho keupiléh. Ha, droeneuh lah. Meumeulikot, nyan bèk hana mangat awak nyoe. Nyang hinan meuri deh. Ka lheueh meunan kan? Ya, intan Indomie saboh duh rumoh, péng 200 ribèe, kompor saboh. Ho keupiléh? Droeneuh lah. Baroesa keudeh lagoe. Nyan bèk hana mangat sebagai seutia kawan. Nyang keunan keunan meuri deh. Meuri geulugong kan nyang keunan tang nyan. Lakèe meu'ah, bang. Ilôn hana droe, na lé ilôn. Gak jipoh, siap. Bela agama. Nyan pemuda bangsa Romawi nyan, tiep rumoh nyang cukup cantik rupa di Meukah nyan, aneuk ureuëng kaya. Harta cukup meulimpah ka dari ayah tuan jih, mandum jitinggaikan, tok bajèe badang. Ho, meungikut Rasulullah Madinah. Rasulullah ka beurangkat awai ngon Abu Bakar, kan? Nyan, nyang keunan meuri. Ciri-ciri ureuëng nyang cinta beutôi-beutôi bak agama. Jipoh bak watèe nyan, siap maté, maté syahid. Tanpa prang jipoh bak watèe nyan, maté syahid. Bela agama Allah Taala. Nyan nyang sulet. Mata peugah nyoe, cukup mangat watèe para dia, cukup mangat udép-udép jameun na Nabi, taikot Nabi seunang até. Kalon teuntèe mangat. Teukeudi lahé bak watèe Nabi, na teuntèe taikot Nabi nyan. Tapeugah mangat that watèe Rasulullah. Udong pun mangat tanyong bagian. Teukeudi lahé masa nyan, na taikot Nabi lé watèe nyan. Meujinoe mata geuseumayang maté hana teuntèe. Geuyue peugöt seumeujid, seumén saboh sak hana jeuet jok keunan. Tajeuet jok harta jameun watèe masa Rasulullah. Kuluk-kuluk geutanyoe boleh peugah. Meunyoe jinoe taeu kuluk geutanyoe model lagèe nyoe, geutanyoe tabangon seumeujid. Nyoe taeu kaya lam gampông nyan sang sithon seuleusai seumeujid nyan. Peuet thon hana lheueh lé nyan. Pakon? Geutanyoe hana beurani tajeuet bantu seumeujid. Masa Rasulullah, ubena harta, meusiribèe pirak hana tinggai. Mandum bela agama. Hana jeuet. Walaupun peugah mangat beutôi, gohlom teuntèe tajeuet lagèe nyan. Kiban nyang meukatai, iman geutanyoe kepada Allah Taala. Iman geutanyoe kreueh. Jangankan tapeugah masa Rasulullah, jinoe ka geuh geupeulahé lé Allah Taala geutanyoe. Bersyukur geutanyoe kepada Allah Taala, lahé geutanyoe lam Islam. Dan lahé meuiman. Nyan bersyukur Allah Taala. Ka ék lagèe jameun geupeurintah watèe tamuprang lagèe masa Rasulullah. Seumeujid nyang teungoh ibangon. Atra nyang geuyue lé Nabi jinoe. Model-model lagèe nyoe, peubuet. Itu hana jeuet. Ya, jadi hinan taloh droe teuh, geutanyoe ureuëng-ureuëng nyang cinta kepada Allah Taala dan Rasul-Nya, peue kon. Peugah mantong ni. Ya, nyoe geutanyoe pengen sah buet teuh, ya buet. Ya, kadang-kadang itu jarang-jarang tapeugah. Ya, tambah ke? Na lom? Kisah, ha? Bèk teungoh jeuem kisah nyan. Ha, bak kisah keu panyang lagi. Hai. Nyan ka geulawan takdir keu nyan. Allah Taala geupeutunyok bak ulama nyan bahwa nyang peutunyok nuraka syeuruga kon urusan droe geuh. Ulôn nyang meusumpah ba nan geuh nyan. Rasulullah nyang hana geujeuet. Rasulullah na 10 droe nyang ka geupastikan tamong syeuruga. Tapi hana beusumpah demi Allah, hana sit. Lam nyan 10 droe nyan hana meusidroe pian. Tapi walaupun geukheun, walaupun hana lam 10 droe nyan hana roh aneuk geuh nyan, hana roh Khadijah, hana roh Aisyah, tetapi dalam perkataan yang lain, "Ya Fatimah, engkau adalah penghulu segala perempuan dalam syurga." Hana geuyah pastikan geuh nyan tamong syurga lam 10 droe jih, tapi dengan perkataan nyan ka wajéb Fatimah tamong syurga. Meunan, Bang Mo, nah. Jadi, keusalahan ulama nyan bak geumeusumpah meunan. Geulawan takdir Allah Taala. Nyang peutamong syeuruga neuraka kan Allah Taala, nyang peutamong pih deungon ibadah geutanyoe, deungon rahmat Allah Taala. Keu soe geubri rahmat? Keu ureuëng nyang na keureuja ibadah. Kan mungkin geubri rahmat keupada pancuri tujoh, kan mungkin. Keucuali jih ka tobat, kan lé pancuri berarti. Na nyang rahmat, nyang lagée taceurita uroe nyan. Tiep uroe geumabök, seumayang hana meupat lé geuh nyan, tapi watée maté geuh, nyang seumayang geuh nyan adalah wali Allah Taala. Pakon? Karena watée luput daripada geumabök nyan, geucok sajadah, geuklik tiep malam. Watée sadar. Hana watée sadar, geucok sajadah, geujak berjamaah di meuseujid, seumayang suboh. Kemudian bak geuh nyan tiep uroe, tiep uroe, minimal dua droe aneuk yatim sabe na rumoh geuh nyan. Ureuëng cukup brok akai. Watée meuninggai, musoh eu tam, meucok musoh ba tam banyak nyan. Daerah kota Basrah di Irak. Musoh kalon dah. Payah geupeupah lé peurumoh geuh nyan untuk ba manyét rumoh. Geujak ba lam anoe gadui geudeh, perintah Allah Taala keupada sidroe wali untuk jak seumayang katanya. Pakon? Bina dosa ureuëng nyang ka geupeuampon lé Allah Taala. Na laén rahmat Allah Taala trok. Cukup sayang Allah Taala bila na aneuk yatim lam rumoh nyan. Minimal dua droe geubi makanan keupada aneuk yatim. Tiep uroe. Mabök kan daripada poh 1, poh 11 geuwoe mabök. Poh 1 malam teuingat geuh, "Ya Allah, peue kupeugét nyoe, kuampung peuteubat watée nyan laju." Alang geucok sajadah gak seumayang suboh, cukup keucukup seumayang suboh. Singoh mabök lom. Hana miyueb geuh nyan lé ureuëng nyan. Tapi nyang seumayang manyét geuh nyan adalah wali Allah Taala. Dudoe baru geuceurita lé wali nyan, karena geubri thée lé Allah Taala. Geubri thée malaikat. Nyan kalon, nyang geujitong hana teuukur. Nyan pane nyan neuraka tok, hana nan. Muda ibu sang neuraka tok, padahai geutanyoe tamong. Itu buet dua laju. Bila ngon teubuet masjid, "Ya Allah, neubi hidayah bak ngon lôn. Neubi beujroh jih, ya Allah. Neubi jih ikot jak beuet sapat kamoe, ya Allah." Karena nyan ureuëng muslim. Kalau lôn peugah tapi hai pati, ya Allah. Hana pat lé lôn mengadu kecuali pada Roh. Karena sebaik-baik ureuëng adalah berdoa kepada sahabatnya tanpa iteupeue lé sahabatnya. Hana tuah peugah. Nyan droe hidayah, meudoa, droe meudoa di malam. Padahai mak droe jih meudoa, doa droe meuterima dan. Karena kadang lé Allah Taala doa droe hana terima untuk droe tu. Tapi tameudoa untuk sahabat, meukrum geuteurimong lé Allah. Tameudoa keu mak deuh, geuteurimong lé Allah tanpa hijab. Ya Allah, neubi lôn beujroh segala macam, kalau neuterima. Tameudoa untuk sahabat deuh, seb cepat geuteurimong. Karena bab likot kali kan? Taulang lom kadang dua. Kadang dua, sering dua dah teranyam. Ya, wallahu a'lam bishawab. Jadi jinoe, nyoe dapat tengok, oh. Ta Samadiyah sigoe trok. Nah,